Уӕ изӕр хорз, мӕ зынаргъ ӕмбӕстон адӕм. Авд мӕйы фӕстӕ нӕ бӕстӕ сбӕрӕг кӕндзӕн Уӕлахизы 75 азы бӕрӕгбон. Афтӕ рауади ӕмӕ фарӕстӕм бонимӕ баст сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ахадгӕдӕр цаутӕ. Уый уын фарӕстӕм май, стӕй 43 азы фарӕстӕм октябрь. Уӕд Советон ӕфсад рамбылдта Кавказы бынмӕ хӕст ӕмӕ знаджы фӕндаг рахгӕдта Фӕскавказмӕ. Уыцы хъуыддагӕн та, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй йӕ нысан тынг ахсджиаг уыди. Уый фӕдыл ацы нымӕц мах дӕр райстам бындуроныл ӕмӕ ардыгӕй фарӕстӕм маймӕ телеканал Ирыстоны алы мӕйы фарӕстӕм бон дӕр нӕ эфиры цӕудзӕн сӕрмагонд программӕ Уӕлахизы марафон. Уӕрӕхмонӕй хӕссӕм ацы бон дӕр. 1945 аз, фарӕстӕм ноябрь, хӕстӕн цӕуы йӕ 145 бон. Уӕд Мӕскуыйы хъахъхъӕнынады паддзахадон комитет уынаффӕ рахаста Уралмӕ ӕмӕ Сыбырмӕ цы металлургон заводтӕ хастой, уыдоны куыст сног кӕныны тыххӕй. Ахсджиаг промышленнон объекттӕ скуыстой уыцы аз ноябрь ӕмӕ декабры. 1942 аз фарӕстӕм ноябрь хӕстӕн цӕуы йӕ 506-ӕм бон. Тугкалӕн тох райхӕлди Кавказы. Уӕвгӕ, цавӕр рахатгӕдӕр цаутӕ рцыди Ирыстоны ӕмӕ Кавказы фарӕстӕм боны хӕсты алы азты, уый тыххӕй нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Челдыты Зӕринӕ. Мах чысыл афӕлгӕст сараздзыстӕм хӕсты азты Кавказы ӕмӕ Ирыстоны фарӕстӕм ноябры цы зынгӕ цаутӕ ӕрцыди, уыдоныл. Дзурӕг сты советон адӕмы ӕгӕрон хъӕбатырдзинадыл. Фарӕстӕм ноябры 1942 азы цыдысты Фӕскавказы хӕстытӕ. Советон ӕфсад цы операцийы архайдта, уый хаста ном Нальчинско-Орджоникидзевская. Инӕлар-лейтенант Масленниковы разамындӕй не фсӕдтӕ ныхкъуырд лӕвӕрдтой Старо-Бухаровойы районы, Ӕрыдоны, Джызӕлы ӕмӕ Санибайы. Уӕззау хӕст цыди Джызӕлы кӕрон, фӕлӕ сӕрмагондӕй уыцы ран знагӕн фӕсыкк сты йӕ тыхтӕ. Стыр хъӕбатырдзинад дзы равдыста Петр Барбашов. Советон салдат йӕхи буарӕй бахгӕдта знаджы дзот ӕмӕ уымӕй фервӕзын кодта йе фсӕддон ӕмбӕлтты. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй йын радтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Петр райгуырд поселок Большой Сюганы, зӕхкусӕджы бинонты. 1939 азы службӕ кӕнынмӕ ацыд Сырх ӕфсадмӕ. Хъӕбатыр салдаты ном хӕссы Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иу. 2008 азы Петр Барбашовы цыртдзӕвӕны цур арӕзт ӕрцыди егъау мемориалон комплекс Барбашовы фӕз. Фарӕстӕм ноябры 1943 азы хӕст стынг ис Керчы. Советон салдӕттӕ дзы равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Уыцы боны фыст ирыстойнаг архивон гӕххӕттытӕ хъусын кӕнынц. Мӕнӕуӕмбырдгӕнӕн пълан уӕлдай кӕй сыххӕст кодтой, уый тыххӕй 30 колхозы нӕмттӕ фыст ӕрцыдысты республикӕйы кады фӕйнӕгыл. Ахӕм цаутӕ нӕм фӕхӕццӕ сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты азтӕй. Ахӕм хъуыддӕгтӕй истори баззади фарӕстӕм ноябрь алы ӕзты. Немыцӕгтӕ Кавказмӕ куы рбабырстой, уӕд нӕ республикӕйы ветеранты советы сӕрдар Къаболаты Солтаныл цыди авд азы. Хъӕдгӕройнаг лӕппу йӕ зӕрдыл уӕды бонтӕ куыд бахъуыды кодта, уымӕй йын бафӕрсдзыстӕм ныртӕккӕ йӕхи. Абон Солтан у не студийы уазӕг, дӕ изӕр хорз, Солтан. Де зӕр хорз уӕд. Дзурӕм мах уӕды хабӕрттыл, нӕ? Куыд загътам, афтӕмӕй 1942 азы фашисттӕ Кавказмӕ куы рбабырстой, уӕд дӕуыл, куыд загътон, афтӕмӕй цыди авд азы, нӕ? Фӕрӕдыдтӕн. Зӕгъ-ма, уӕд тынг хъазуатон хӕстытӕ цыдысты Ӕрыдоны бынмӕ дӕр. Ӕрыдоны ӕмӕ Хъӕдгӕрон кӕрӕдзимӕ хӕрзхӕстӕг. Куыдӕй бахъуыды кодтай уӕды бонтӕ дӕ сывӕллоны нырмӕ? Ну, же хъуыды кӕнын, ныхӕстӕ цыдысты, немыц ӕрбалӕбурдтой, тагъд уыдзысты Ӕрыдоны, Хъӕдгӕроны. Но Хъӕдгӕроны ӕцӕг ӕвиппайдӕй фӕзындысты. Вот ӕртӕккӕйы хъуыды кӕнын на мотоциклетах огромное количество этих машин, конечно, и автомашин. Хъӕдгӕроны, Хъӕдгӕроны, Ӕрдоны, ну, нӕ зонын, нӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ ӕмбӕрстай, Солтан, хӕст цы у, уый куыд ӕнкъардтай, куыд ӕй ӕмбӕрстай? Ну, в общем-то, тасдзинад алы хӕдзары дӕр уыдис. Хистӕртӕ сӕ кӕрӕдзийы мидӕг дзырдтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, что фыдбылызмӕ дард не стӕм, зӕгъгӕ, что немыц лӕбурынц Уӕрӕсемӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ махырдӕм фесты. Ӕмӕ уже ӕнхъӕл уыдысты, абон куы нӕ уа, уӕддӕр райсом фӕзындзысты, зӕгъгӕ. Мӕ хистӕртӕ, ну, кӕуыл цыдис, 14, 15 азы, уыдон иу, иу уыдысты. Кӕстӕртӕ, скажем, мӕныл авд азы цыдис, у меня уже другие проблемы как-то. Фӕлӕ схъуыды кӕнын, ӕввиццагӕй куы рбалӕбурдтой, Уӕд нӕм Хъӕдгӕроны мидӕг ну пъадвал ӕмӕ Майлоле иу этаж уыдис. Ома уый иумӕйаг пъадвал уыди? Нет, нӕхи, нӕхи хӕдзар. Нӕ хӕдзары. Хорз хӕдзар нӕм уыдис вообще. Ну, заметно, рудзгуытӕ дӕр уыди пъадвалӕн, стӕй ӕмӕ немыцӕгтӕ скодтой, сӕхицӕн дзы штаб скодтой, ротӕйы штаб. Емӕ мӕ фыд нӕ уыди, мӕ фыды хӕстмӕ акодтой, ацыдис хӕстмӕ. Хистӕр ӕфсымӕры дӕр акодтой. Йӕ кӕстӕр уымӕн цыдис ыл 15 азы где-то. Мӕ ма уым уыдис. Мӕ уыцы ахӕм лӕппутӕ чи уыдысты, уыдон ну, архайдтой, цӕмӕй сӕ мадӕлты, сӕ фыдӕлты, сӕ хоты, сывӕллӕтты бахъахъхъӕной, уый. Мама читӕ уыдысты хӕдзары, Ерго хӕдзары дӕ мад? Мӕ хӕдзары мидӕг мӕ мад, мӕ хо ӕмӕ ма ӕз уый фӕстӕ, хойы фӕстӕ, мӕ ма дыууӕ фсымӕры уыдис. Мӕ нӕ мад. Эрой йӕхӕдӕг куыд архайдта, ӕхсӕвӕй-бонӕй нӕ хуыссыдис ӕмӕ тут немыц ракӕ-бакӕ. Ӕз ма хъуыды кӕнын, даже иу хатт ма йӕ къахӕй ахӕм тъупп нылласта йӕ цырыхъӕй этот. Подвалы мидӕг, ну, проходил как-то, я его задел с борщом, он проходил, ӕмӕ как-то споткнулся, развернулся, как дал ӕмӕ. Ома, немыцаг йӕ хӕринагимӕ рацӕйцыди ӕмӕ Да, дӕ а я къӕхты бын фӕдӕ. случайно, не потому, что я хотел вот героизм проявить, а просто случайно задел его, и мӕ разылди ӕмӕ уыцы тъупп нылласта. Теперь хорз хъуыды кӕнын мӕнӕ пысырмо пысыр хъӕды нет пысылмон хъӕуӕй гыццыл фалдӕр. Уым хъӕд уыдис ныллӕг хъӕд. Ӕмӕ хёрдӕм лыгъдысты, чи баззади хъӕдгӕроны, ӕр конкретно зонын, иууылдӕр уырдӕм лыгъдысты немыцӕй. Уӕлдайдӕр хъахъхъӕдтой ӕр мадӕлты, чызджыты, мӕ сывӕллӕтты. Эрманӕн махӕн нӕ кӕстӕр ӕфсымӕр сороковой азы райгуырдис. Мӕ цар цыдис мӕ къухыл хӕцгӕйӕ афтӕ. Емӕ уыцы рӕстӕджы мӕ зӕрдыл мӕ ӕртӕккӕ дӕр йӕ хорз хъуыды кӕнын. Дыууӕ самолеты, мах самолет ӕмӕ немыцаг пысылмон хъӕуӕй Хъӕдгӕроны хсӕн воздушный бой Ӕмӕ кӕрӕдзийы фӕстӕ афтӕ зылдысты, мӕ иу бацӕуы, аннӕ бацӕуы, мӕ нӕхион ӕрыппӕрстой, ӕртӕккӕ дӕр ма йӕ памятник уым ис. Ӕмӕ уже немыцы куы атардтой, тынг бирӕ нӕ фесты Хъӕдгӕроны. Цас фесты, цас фесты Хъӕдгӕроны нымады? Ну, ӕртӕккӕ дын ӕрмийаг, если вдруг ошибусь, фӕлӕ иу ӕртӕ цыппар мӕйы, ӕвӕццӕгӕн. Уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, уыдысты, да. Ӕмӕ уже рӕстӕг цыдис, бахӕрынмӕ ницы уыди, сывӕллӕттӕ, мад, иу, сыхӕгтӕ, иууылдӕр афтӕ ахӕм уавӕрты уыдысты. Емӕ скъоламӕ цӕуын куы байдыдтам, рӕстӕг тагъд атахти. Ӕмӕ кӕдӕм ацӕуай, зӕгъгӕ, ахуыр кӕнынмӕ ма Иосы воздушный бой кӕцыйы федтон, уый предопределила вообще-то мою принадлежность, мою профессию. Во-первых, хъахъхъӕнын хъӕуы хиуӕтты. Вот так высокое слово, но хъӕуы хъахъхъӕнын хъӕуы, зӕххытӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Хъахъхъӕнын хъӕуы сывӕллӕтты, сылгоймӕгты, мадӕлты хъахъхъӕнын хъӕуы. Это идея, вот когда учились 10 класс, конечно, она была. Ӕмӕ постоянно уыцы воздушный бой сӕрӕй нӕ цыди, как пас как-то, ну, вспоминал. Ома, иудӕй авдаздзыдӕй бахъуыды кодта Да, вот авдазы, ну, мӕхӕдӕг ӕй федтон уыцы воздушный бой. Мӕ уый фӕстӕ мӕнӕ горӕтӕй горӕтӕй Алагирмӕ ну, кукурузник тахти, мою хъӕдгӕроны сӕрты куы рбатахти, уӕд ну, постоянно эти воспоминания воздушный бой мӕ мӕнӕ цы диссаджы хӕдтӕхӕг фӕтӕхы, зӕгъгӕ. Солтан, зӕгъ-ма, иутӕ афтӕ зӕгъынц, цыма немыцӕгтӕ ирон хъӕутӕм-иу куы бацыдысты, уӕд тынг нӕ хъыгдардтой адӕмы. Мӕнӕ зӕгъдзынӕн ӕз, ӕз дын ныртӕккӕ куы загътон, мӕнӕ даже вот как-то, ну, О, получилось, что ножку поставил, ну, куыд вӕййы, На уый та йӕ афтӕ зӕгъ, уӕ хӕринӕгтӕ фесты. Ӕмӕ уын-иу уӕ хӕринӕгтӕ дӕр хӕргӕ кодтой хӕдзары нӕлгоймаг А что иу кӕрчыты это вопросов не было. Притом немыцӕгтӕ сӕхӕдӕг уыйбӕрц цъаммар нӕ уыдысты, как румыны. Ахӕмтӕ дӕр дзы уыдис, ӕмӕ уыдон налатдӕр уыдысты. Уыдон бирӕ фыдбылызтӕ фӕкодтой. Ну, немыцӕгтӕ, ну, тоже не оккупировали ӕмӕ сӕ куыд фӕндыдис, афтӕ кодтой. Дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ дыууӕ хӕдтӕхӕджы кӕрӕдзийы куы кӕрӕдзимӕ куы тох кодтой, уыцы цауӕй фӕстӕмӕ ма ӕппӕты тынгдӕр цы бадардтай йӕ удӕй нырмӕ дӕ зӕрдыл арӕх кӕй ӕрхъуыды кӕныс, уый? Ну, арӕх иу хатт ма зӕгъын, уыдоны асырдтой уже ахуыр кӕнын байдыдтам, ӕртӕккӕ сой тыххӕй зӕгъын. Ахуыргонд куы фестӕм, уӕд вопрос стал, кӕдӕм бацӕуай. Мӕхӕдӕг, ну, хицӕй ӕппӕлын хорз нӕу, фӕлӕ математикӕ хорз зыдтон. Ӕртӕккӕ ма есть одноклассники, они подтверждают. Фӕлӕ ахуыргӕнынмӕ бацӕуӕн нӕ уыди, хӕринаг ӕппындӕр нӕ уыди, дзаумӕттӕ нӕ уыди, хӕцъил дзабыртӕ куы уыди, уӕд ӕй тынг хорз. Мӕ лӕппутӕ, къласы лӕппутӕ иууылдӕр ӕфсадмӕ цыдысты училищетӕм. Ну, чи артиллерийский училищемӕ, чи штурманскимӕ, чи пехотный. Уӕд ма хӕст фӕци, Ӕз та мӕ зӕрдыл бадардтон, уыцы воздушный бой, стӕй-иу мӕнӕ кукурузникимӕ мӕхинымӕр мӕ зон, уый куыд диссаг у, раз ӕфсадмӕ цӕуын хъӕуы, уӕд давай сахуыр кӕнон летчикыл. Емӕ мӕ мад дӕр хион мардта, кӕдӕм, цы дӕ мӕнӕ сывӕллон йеддӕмӕ куы ницы дӕ, кӕдӕм цӕуыс, цъегъыры хуызӕн мӕллӕг. Стӕй йын уӕд загътой, цӕй, уырдӕм дам къамис ацӕуын хъӕуы. Мӕ загъта, уӕд все равно ды уӕддӕр къамис нӕ ацӕудзынӕ. Ну, как видно, ацыдтӕн. Стал летчика. Уый дӕ къухы бантысти, тынг хорз хабар. Фӕлӕ ма зӕгъ, Уӕлахизы бон куы рцыди, уӕд дӕ уый кӕм баййӕфта, цы уавӕры, ӕмӕ уым цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыди уӕд? Ну, тоже уыцы Уӕлахиз бонтӕ уӕд Ну, хъӕуы мидӕг хъӕр кодтой, чи мӕнӕ железные прутья что-то, чи тъупп-тъупп кодта, чи хъӕр кодта, ура, фӕуӕлахиз стӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр ратӕх-батӕх кодтой фырцинӕй. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдыдтой, уже чидӕртӕ фӕстӕмӕ не ссыдысты, вот первые. Ӕмӕ уӕд агурын байдыдтой, мӕ махон та кӕм ис, мӕ лӕппу кӕм и, нӕ фыд кӕм ис. зӕгъгӕ. Ерманӕй хистӕр чи уыди, Батраз ӕртӕккӕ гас нал у, рухсаг уӕд, уый та 8 мая призвали. 45-го года в армию его призвали воевать. И по дороге их определили, мӕнӕ Бендеровский формирование-то нӕ уыдис, ӕмӕ йосрӕтты баслужбӕ кодта, цы срок ын уыдис, уый. Ну, алыхуызӕттӕ, то есть алыхуызӕттӕ уыдысты. Хъысмӕттӕ алыхуызон рауадысты. Да. Ну, нӕ фыд хӕсты рӕстӕджы фесӕфтис. Уыцы 42 азы сӕ акодтой, уже взрослым он был, за 50 лет. Мы акодтой, мӕ махӕй абон куыд зонӕм, афтӕ же столько, такая масса людей было столкновение. Ӕмӕ фесӕфтысты. Сначала вроде без вести пропал, потом, жахту, потом уый фӕстӕ загътой, уыцы ран фӕмарди, зӕгъгӕ. Так он не появился. Мӕ ныртӕккӕ сырддӕр нӕй, нӕ мад куы амарди, уӕд ын иуырдыгӕй мадӕн йӕ сырд куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ хуыз, аннӕрдыгӕй та сырдӕн нӕ фыд ды ныффыстам, что такой Солтан, вот бирӕ алыхуызон хъысмӕттӕ уыди Советон Цӕдисы адӕмыл, ӕрцыди алыхуызон хабӕрттӕ, ӕбӕрӕг адӕмы тыххӕй дӕр ма абон дзурдзыстӕм. Дӕуӕн зӕгъӕм, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ не студимӕ, уый тыххӕй хъыгагӕн рӕстӕг бирӕ нӕй. Зӕгъӕм дын бузныг иу хатт ма. Нӕ телевизормӕ кӕстӕн та сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Не студийы уазӕг уыди Цӕгат Ирыстоны ветеранты советы сӕрдар Къаболаты Солтан. Мах та фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Уӕлахизы марафон». Хӕсты ӕвирхъаудӕр ӕвдисӕнтӕ концлагертӕ. Уыдон уыдысты адӕмты ныхмӕ ӕрхъуыдыгонд машинӕтӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы уыди 18 милуан адӕймаджы. Уыдонӕй амардтой 11 милуаны. Ӕппӕтӕй хъуыстгонддӕр лагертӕй иу Освенцим. Йӕ кусӕнгӕрзтӕ йӕ хъомыс афтӕ арӕзт уыдысты, ӕмӕ иу суткӕмӕ йӕ бон амарын уыди 30 000 адӕймаджы. Концлагеры диссӕгтӕ йӕхиуыл бавзӕрста уӕллаг мызуйраг Сохиты Биаслан дӕр. Йӕ царды хабӕрттӕ йын сӕ зӕрдыл дарынц йӕ фӕдонтӕ, ӕмӕ ууыл нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Кӕй цур схъомыл дӕн, уыдон уыдысты ахӕм зӕронд, дзӕбӕх адӕм, уӕздан хистӕртӕ, кӕцытӕ хӕсты заман сӕхи улӕстӕ ныффыстой мӕ сӕ хӕстмӕ цӕмӕй акӕной, уый тыххӕй. Мӕ фыдыфыд дӕр Беслӕн афтӕ хӕст куыддӕр райдыдта, афтӕ йӕхи уды хъӕппӕрисӕй ацыди мӕ загъта, йӕхи ныффыссын кодта уырыссагау доброволец. Киевы бын тынг уӕззау это бахаудысты уавӕрты. Мадам-иу топпы нӕмыгтӕ дӕр фаг нӕ кодта, зӕгъгӕ. Беслӕн фӕцӕф и, ӕмӕ афтӕмӕй уацары бахауди. Польшӕйы рдӕм, дам, фистӕгӕй цыдыстӕм. Фӕстӕ, дам, куыд барабӕрӕг и, дам, Польшӕйы, дам, хъуамӕ концлагер уыдаиккам. Чъизийӕ, хормагӕй, чи бӕгъӕввадӕй, чи куыдӕй, мӕ дам, нӕ афтӕмӕй фистӕгӕй тардтой. Уӕдӕ чи ӕрхауди, уый фехстой, авӕрдтой уый, цӕмӕй йемӕ мауал ракъбак кӕна. Дам, афтӕ ссыстыстӕм, мадам, нӕ боцъотӕ дӕр, стӕй сӕрыхъуынтӕ змӕлыдысты сыстытӕй. Хъахъхъӕнӕг, дам, чи уыди немыцаг, уый, дам, тушонкӕ бахордта. Мӕ къопп баппӕрста, ӕфсӕйнаг къопп. Ме Беслӕн систа, мӕ не сӕр ӕрсаста тушонки. Мӕ уый афтӕ цӕугӕ-цӕуын дурыл цыргъ кодта. Дыууӕ къуырийы бӕрц, дам, фистӕгӕй фӕцыдыстӕм афтӕ. Мӕнӕ Польшӕмӕ куы бакодтой, мӕнӕ концлагермӕ, зӕгъгӕ, бацӕуӕд, дам, дзы Иран цад уыди. Уый йын баурӕдта ӕмӕ, дам, зӕгъынц, Уӕхи ныхсут. Дам мӕм сапоны саст гыццыл уыди. Ме сапоны састӕй, дам, стӕй мӕнӕ чи цы къоппы сӕр сцыргъ кодта, ӕфсӕйнаг дурыл, ёмӕ, дам, мӕхи ныттастон, мӕ, дам, мӕ формӕ ныхсадтон, цӕмӕй, дам, сыстӕй, дам, мӕ бон нал уыд. Мӕ сӕр дӕр, дам, ӕмӕ ныттастон. Мӕг бацыдысты концлагермӕ, уӕд сӕ ӕрлӕууын кодтой. Мӕ комендант тӕлмацгӕнӕгимӕ, дам, разбас кӕнынмӕ, дам, кӕсы. Мансур баурӕдта, дам, мӕ къухдар, мӕн тӕлмацгӕнӕг афтӕ зӕгъ, дӕ сӕрдасӕн, дам, ын ратт. Мӕн афтӕ зӕгъ, нӕй мӕм сӕрдасӕн. Уӕдӕ, дам, дӕхицӕн мӕ ныттастай. Мӕ уыцы къоппы сӕр куы равдыста, уӕд ӕй комендант райста йӕ къухмӕ, мӕ иннӕтӕн афтӕ зӕгъ, Ерем ут, уый, дам, салдат у. Уый, дам, кӕд мӕ уацары дӕр бахауди, уӕддӕр, дам, йӕ салдат цӕсгом нӕ сафы. Ме бафарста, чи дӕ, кӕцӕй дӕ? Кавказӕй. Кавказӕй кӕцӕй? Мадам Ирыстонӕй. Айдам ма ариаг дӕр дӕ. Мӕ уӕд сывӕрдтой парикмахерский. Ахст адӕм чи рбацыди, уыдон-иу сӕ сӕртӕттӕй фӕмтаста, сыгъдӕг-иу сӕ кодта. Мӕ мин фарасады 45 азӕй сентябры бахауди уацар. Ӕмӕ фарӕстӕм майы куы ныццагътой нӕхиуӕттӕ Берлины, еуӕд сӕ суӕгъд кодтой американецтӕ. Ке уӕгъд кодтой, уым концлагеры уӕгъд кодтой американецтӕ. Мӕн афтӕ зӕгъынц. Фӕстӕмӕ кӕдӕм цӕуыс, мадам? Фӕстӕмӕ мӕ бинонтӕ, мӕ фыд, мӕ мад, мӕ сывӕллӕттӕ, ома мӕн уырдӕм цӕуын хъӕудзӕн. Мадам, цӕмӕ цӕуыс? Уым Сыбырмӕ дӕ ахӕсдзысты. Сталинмӕ, дам, ахӕм митӕ, сымах, дам, кадджын не стут, уӕд чи уыди уацар. Уӕддӕр рацыд, йӕ зӕрдӕмӕ исты куы хастаид, истӕмӕй куы тарстаид, уӕд не рбацыдаид, ӕвӕццӕгӕн, баззадаид уым. Фӕлӕ ссыди. Къуыри дӕр нӕ фӕци хӕдзары. Афтӕмӕй йӕ фыд Бызы арвыста, ацу, дам, уыгӕрдӕны хос ныккӕрдут. Мӕ мӕ фыд йемӕ уыди. Мӕ, дам, ахӕм дам мӕм касти, мӕнӕн, дам, мӕ фыд мӕ фарсмӕ зӕгъы, диссаг, дам, гыццыл сывӕллонӕй. Ме мгӕрттӕ та, дам, мӕм хӕлӕг кодтой. Ӕрбирӕтӕн, дам, чидӕр йӕ фыд фесӕфт йӕ бӕрӕгӕй, чидӕр бӕрӕгӕй сӕм саугӕххӕтт ссыди, амарди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, мӕм хӕлӕг кодтой йӕ фыд йемӕ, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, ахӕм мӕхицӕй, дам, ахӕм буц уыдтӕн, ома, мӕ, дам, мӕ фыдимӕ цӕуын хосгӕрдынмӕ. Ну, хорз карстой сӕ уырдӕм НКВДшниктӕ ссыдысты. Ме сбастой мӕ кӕ кодтой, уӕд ын мӕ фыд дзуры, йӕ къахыл дам ныххӕццӕ мӕ дам, кӕм дам, нӕ дам дауадздзынӕ, зӕгъ. Мӕ дам ын афтӕ зӕгъы, ӕртӕккӕ дам ссӕудзӕн ма тӕрс. Мӕ дам фесӕфдзынӕ та дам ма дам ацу. Ме куы нӕ уагъта, уӕд НКВДшник не прикладӕй ныццавта. Мадам йӕм бауазӕг дӕр угуыртӕ. Фӕндзай ӕртыккӕгӕм ӕртыккӕгӕм азы Сталин куы амард, уый фӕстӕ Хрущевы рӕстӕджы фӕстӕ раздысты Двадцатый съезды хабӕрттӕ ӕмӕ дзы культ личности Сталина ныхмӕ ӕрлӕууыдысты. Ма адон чи дзы бахауди ацы статьямӕ гӕсгӕ, уыдон суӕгъд кодтой бирӕтӕ. Бирӕ зындзинӕдтӕ лӕг федта, нӕ, ӕмӕ уӕддӕр не рсасти. Не рсасти куыдӕй? Йӕ уды фидар, йӕ лӕгдзинад йӕ цӕсгом нӕ фесӕфта. Уым чи бахауди ӕмӕ концлагер, уыдон дзырдтой, Беслан, дам, куы нӕ уыдаид, уӕд, дам, фесӕфтаиккам. Мӕ, дам, бирӕты фервӕзын кодта афтӕ. Кӕй хъуамӕ басыгътаиккой крематорий, кӕй газовый камерӕй. Мӕ, дам, исы куыддӕртӕ йе нӕ зонын, фӕлӕ сӕ фервӕзын кодта. Ӕри бӕлвырд зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, нӕ йӕ загъта, цавӕр концлагеры ном дӕр нӕ загъта, ӕддӕр нӕ дзырдта, никуы дзырдта, бӕлвырдӕй нӕ зоны, фӕлӕ. Уый нӕ уарзта дзурын хӕсты тыххӕй, стӕй цы фыдӕбӕттӕ федта, уый. Мӕ-иу мах фылдӕр исты хъуыддӕгтӕ базыдтам, куыд уыди, цы уыди, зӕгъгӕ, йӕ цард. Уыдон базыдтам йе мбӕлттӕ, искуы куы бадтис ӕмӕ йемӕ ныхӕстӕ кодтой йӕхи хуызӕн хӕстон адӕмимӕ, кӕнӕ уацары чи бахауди, ахӕмтимӕ. Мӕ уыдон истытӕ куы дзырдтой, айдӕр исты радзырд, Беслӕнты дӕр ма исты радзырд. Мӕ сын уырдыг чи лӕууыди, афтӕмӕй куыддӕртӕ базыдтам. Первый мӕ фыд дӕр бафарста, йӕ чызджытӕ дӕр йӕ бафарстой, мӕ тай бахудти да цӕмӕл хъӕуы. Ницы сын загъта. Сын уырдыг куы лӕууыдтӕн, мӕ куы хӕстӕ кодтой, мӕ цы фыдӕбӕттӕ федтой, уӕд иу лӕджы зӕрдӕ уынгӕг кодта. Хӕсты бӕрӕгӕй цалынмӕ цал адӕймаджы фесӕфт, цалынмӕ цал адӕймагмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ бинонтӕ. Абон дӕр ма куы иу ранӕй, куы иннӕ ранӕй фехъусӕм агурӕн къорды уӕнгтӕ салдӕтты стӕгдартӕ кӕй ссардтой, уый тыххӕй. Хӕрзӕрӕджы дӕр сентябры Ульяновскы районы агурджытӕ ссардтой 100 салдаты стӕгдары, фӕлӕ дзы базыдтой ӕрмӕст дыууӕйы. Ӕмӕ уыдонӕй иу разынди ӕрыдойнаг лӕппу Зӕнджиаты Владимир. Нӕ фӕрӕдыдтӕн. Мах зонӕм зындгонд тӕхӕг Советон Цӕдисы хъӕбатыр Зӕнджиаты Владимиры, фӕлӕ ма иу Владимир ӕмӕ уый дӕр Зӕнджиатӕй, ӕмӕ уый дӕр тӕхӕг, ӕмӕ уый дӕр царди Ӕрыдоны. Абон не студийы сты йӕ хӕстӕджытӕ, ӕмӕ уӕ зонгӕ кӕнын Хъуылаты Тимофей ӕмӕ Зӕнджиаты Олегимӕ. Уӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, диссаджы хабар, нӕ? Дыууӕ дӕр Зӕнджиаты лӕппутӕ, дыууӕ дӕр Владимиртӕ, дыууӕ дӕр ӕрыдойнӕгтӕ. Иу дзы Советон Цӕдисы хъӕбатыр сси, иннӕ та ӕбӕрӕгӕй фесӕфти. Ӕмӕ йӕ сбӕрӕг кодтой нырма мӕнӕ хӕрзрӕджы. Тимофей, ды Владимиры зыдтай тынг хорз. Цы дын бавӕййы, уый ма уал нын радзури, фӕстӕ нӕ ныхасы хал дӕр халдзыстӕм дарддӕр. Валодя мӕнӕн тынг хӕстӕг у. Ӕз ӕмӕ Валодя стӕм хомӕфсымӕры цот. То есть мӕ мад мӕ Валодяйы фыд уыдысты иу мады зӕнӕг. Валодя тынг раджы баззади сидзӕрӕй. Ӕртӕйӕ баззадысты сидзӕрӕй. Хистӕр чызг Зинӕ, астӕуккаг Валодя ӕмӕ кӕстӕр Валентин, Валиккӕй хуыдтам мах. Мӕнӕн мӕхи хо, чи у, Федор уыди 24-й, дыууын цыппӕрӕм азы гуырд, Валодя дӕр уыди дыууын цыппӕрӕймаг азы гуырд. Первый къласмӕ иумӕ бацыдысты, суанг девятый къласмӕ, фарӕстӕймаг къласмӕ иумӕ фӕахуыр кодтой. Мӕ сӕ урочытӕ кодтой махмӕ, мӕ сӕ зыдтон. Валодя йӕм цы хъӕндзинӕдтӕ уыди, цы хорздзинӕдтӕ йӕм уыди, цӕйас уыди, уыдӕттӕ иууылдӕр мӕ зӕрдыл сӕ бадардтон. Ныртӕккӕ нӕ режиссерӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын фенын кӕной Владимиры къамтӕ. Мах та нын ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм табуафси нӕ бон цы, цӕмӕй йӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр феной, цы хуызӕн уыди, уымӕн ӕмӕ иннӕ Зӕнджиаты Владимиры хуызӕн хъуыстгонд нӕ уыди. О, уый дӕр, уый тыххӕй дӕр кӕд гӕнӕн и, мын рӕстӕг фӕуыда ныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ дарддӕр дӕм хъусын, бахатыр кӕ, Тимофей. Цы хуызӕнӕй йӕ хъуыды кӕныс ды, цавӕр лӕппу уыди? Алыхуызӕнӕй дӕр. Раст иу 15 азы йыл куы цыди, 16 17 уӕдӕй ӕмӕ цалынмӕ хӕстмӕ ацыди, ӕртӕйӕ ацыдысты. Урочытӕ-иу афтид дыууӕйӕ Валодямӕ мӕ хо нӕ кодтой, фӕлӕ-иу уыдысты фылдӕр ӕртӕ лӕппуйы, Пасаяны Магкаты Карлик, Хъуылаты Тима ӕмӕ Зӕнджиаты Валодя. То есть кӕй тыххӕй бадӕм, кӕй тыххӕй ныхас кӕнӕм. Чызджытӕ та фылдӕр уыдысты иу фондз. Ӕмӕ адон дынджыр хъӕу уыди хӕсты размӕ дӕр. Мӕ афтӕ хӕстӕг чи царди, уыдон-иу бамбырд сты, махмӕ дынджыр агъуыст уыди. Мӕ ихом сӕврыччытӕ кодтой. Историтетты нӕ кодтой, конечно, фӕлӕ в основном математика. Математика. Мӕ Валодя постоянно-иу ран бынат ӕрдӕр ма мӕнмӕ цӕстытыл уайы. Кӕройнаг афтӕ-иу бадти лӕппутӕ ӕртӕйӕ иуырдыгӕй бадтысты, даргъ бадтон, махӕй тъахтига хуыдтам. Цы хуыйны, ӕцӕгӕй дӕр уый чи зоны, фӕлӕ чызджытӕ та гыццыл фылдӕр уыдысты, иу фондз ацырдыгӕй бадтысты. Ӕмӕ-иу задачты, ӕвӕццӕгӕн, зын задачтӕ уыди. Мы Валодя мын ӕнӕфысгӕ цыма кодта, афтӕ ӕнцад бады. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон сӕхи мидӕг баныхас кодтой, кӕрӕдзийӕ фыссӕн нӕй. Алчидӕр йӕхи зондӕй. Йӕхӕдӕг ӕй кӕнӕд. Уымӕн ӕмӕ задачӕн иугӕнӕн дӕр и, ӕндӕрхуызон гӕнӕн дӕр ын и. Ӕмӕ фӕлӕ уӕддӕр чызджытӕ асусу-бусу кодтой ӕмӕ раст скодтой ӕви нӕ, уый та афтӕмӕй бӕрӕг кодтой. Валодя, дӕумӕ цавӕр ответи? Кӕд мӕнӕн дӕр дӕуӕн хуызӕн у чызгӕй, ӕз тӕккӕ чызджы ролы дӕн. Кӕд мӕнӕн дӕр мӕ ответ дӕуӕн хуызӕн, уӕд значит раст скодтон. Мӕ та Валоня ӕркасти мӕ о кӕнӕ нӕ афтӕ. Уыдис тынг ӕгъдауджын, сабыр, ну, алцӕмӕ дӕр хур. Тимофей, Владимир ацыди хӕстмӕ. Уӕдмӕ ды дӕр дӕхи мбарынхъом фӕуыдаис. Куыд дыл, куыд сымбӕлдтӕ уыцы цауыл хӕстӕг, зӕгъгӕ, хӕстмӕ ацыд, зӕгъгӕ? Хӕст байдыдта 41 азы 22 июнь, да? Валодя йод ахуыр кодта фарастӕнкъаг къласы. Валодя гыццылӕй дӕр хӕдтӕхӕджы хъуыддӕгтӕй афтӕ хорз зыдта, афтӕ, ӕмӕ йын Хёсы, Хёй карыны афтӕ зоны, уый просто диссаг уыди, кӕм сӕ базыдта, куыдӕй сӕ базыдта. Ӕмӕ хӕдтӕхӕг йӕхӕдӕг дӕр кодта модельтӕ, игрушкӕтӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ сӕгӕй йыл куыста. Ӕмӕ йӕм цас инструменттӕ уыди, йӕ верстактӕ йын зыдтон, ӕз кӕрӕдзимӕ хӕстӕг цардыстӕм, 100 метры не хсӕн ӕндӕр нӕ уыди. Мӕ сӕм арӕх цыдтӕн, йӕхӕдӕг дӕр нӕм алы бон дӕр цыди. Ӕмӕ уӕд ӕртӕ лӕппуйӕ, уже ӕртӕ загътон, иу къласы ӕртӕ лӕппуйы ахуыр кодтой, мӕртӕйӕ дӕр военкоматмӕ ныццыдысты хӕст куы байдта, уӕд. Йӕ сӕм цы ныхӕстӕ уыди, лыстӕг ныхӕстӕ, уыдон чи зоны, ничи, уыдон йеддӕмӕ. Ӕмӕ ӕртӕйӕ иунӕгӕй дӕр иу дӕр нал сыздӕхти. Дыууӕйӕ Валодя ӕмӕ Тимӕ бахаудысты, снысан сын кодтой училищемӕ. Ма кӕд карлик чи у, уый ну, йӕ здоровье не сбӕззыди, уый фӕстӕмӕ ссыди, уӕддӕр пехотӕмӕ ацыди. Ӕртӕйӕ иу дӕр нал сыздӕхти. Ӕмӕ Валодяйы уыди 24-й, хер йӕ военный документ, военный билет тетты мӕнӕ кӕй ссардтой, нӕ уым та фыст у 22-й. Ӕвӕццӕгӕн йӕхӕдӕг фӕкъаддӕр кодта. Ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ, ма ничи зыдта. Ӕрдоны митинг кудимӕ куы загъта, чи нын дзырдта уыцы хабӕрттӕ, уый мӕнӕ Алик дӕр кой кодта, чи сӕ ссардта, уый, ӕмӕ 22 зӕгъгӕ, куы загъта, райгуырди дыууын дыккӕгӕм аз, зӕгъгӕ, уӕд ӕз фесхъиудтон. Мӕхинымӕр ныхъхъӕр кӕнынмӕ дӕр хъавыдтӕн, куыд дыууын дыккӕгӕм азы, дыууын цыппӕрӕм азы рай, стӕй уӕд мӕхи ӕрсабыр кодтон. Мӕм ныхасы бар куы радтой, уӕд загътон, дыууын цыппӕрӕм азы райгуырди Валодя, дыууын дыккӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, бафтыдтой сӕхӕдӕг. Ӕмӕ военком та ахӕм уыди, мӕ йын ахӕм зӕгъай, мӕн фӕнды, зӕгъгӕ, акодтай дын дӕ хъуыддаг уайтагъддӕр. Тимофей, так ма раздӕхдзыстӕм ноджыдӕр дӕумӕ. Олег, дӕуӕн Владимир афтӕ хӕстӕг у, Зӕнджиаты-Зӕнджиаты, куыд дын бавӕййы дӕуӕн та? Ну, афтӕ мын тугхӕстӕг нӕу, мыггагӕй цӕуын дӕр. Валодяйы тыххӕй уымӕй размӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон, цалынмӕ мын нӕ райхъуыстис, ссардтой йӕ уый уӕдмӕ. Горӕты нӕм ис совет, мӕ советы сӕрдар нын у Зӕнджиаты Мысырбег. Мӕм иу ӕрдзырдта ӕмӕ загъта, ахӕм хабар цыдис. Советы ма мыггаджы советы кой кӕныс? Мыггаджы советы. Мӕ йӕ уӕд сласдзысты, ныгӕндзысты площади мӕ Зӕнджиатӕн фехъусын кӕн лагеры мӕ рцӕут. Ома, Ердын ахӕм хъӕбатыр хӕстоны фсымӕр кӕй уыди, уый тыххӕй базыдтай ацы аз сентябры? Мӕнӕ ерӕй базыдтон, дӕр ӕй мӕй размӕ хъуыстгонд дӕр нӕ уыди, ничи ницы зыдта. Цы, куыд рабӕрӕг и уый ӕмӕ уый Зӕнджиаты лӕппу у? Уый чи йӕ сласта, поисковикты хистӕр Санаев Марат, зӕгъгӕ, уый куыд дзырдта, уымӕ гӕсгӕ сӕ агуырд кодтой Ульяновский районы. Мӕ цыдӕр зӕронд лӕг сӕм ӕрбацыди мӕ сын загъта, мӕ фыдыфыд-иу мӕ гыццылӕй кодта кӕмдӕр хъӕдрӕбын, уым советтон хӕдтӕхӕг ӕрхауди хӕсты заман. Мӕ кӕцы ран уыдис, уый бӕрӕг уыдис. Мӕ дам, йӕм цыдыстӕм, уырдӕм бӕрӕггӕнӕг. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, цума равдисын уыцы бынат. Мӕ зӕронд лӕг йӕ ныфс нал бахаста, уже зӕрондтӕ мӕ къӕхтӕ нал кусынц, фӕлӕ уын ӕй картӕйыл бавдисдзынӕн. Мӕ сын ӕй картӕйыл равдыста, фӕлӕ картӕйыл афтӕ ӕнцонтӕ ссарӕн нӕу. Мадон бирӕ уыдысты мӕ металлоискательтӕй агуырдтой, Мӕ сӕ ныхасмӕ гӕсгӕ иу ран уасын байдыдта сӕ металлоискатель. Мӕ йӕм къахын райдыдтой мӕ дзы байдыдта хауын самолеты детальтӕ. Мӕ куыннӕ бацин кодтой, мӕ дарддӕр къахынц мӕ йӕ хуылфы стӕджытӕ, Стӕй уӕд ныссардтой йӕ номертӕ чи сты, самолетӕн уыдӕттӕ. Ӕмӕ сӕ Министерство оборонайы пробит скодтой ӕмӕ разындис, самолетыл уыцы бон бадтис Зӕнджиаты Валодя. Ӕмӕ куыд загътой, афтӕ уыди ведомый, ӕмӕ йӕ фӕстаг ратахт, уӕд мӕ ӕрыппӕрстой. Ӕмӕ йын йӕ хабӕрттӕ иууылдӕр куыд уыди, цы уыди, йӕ службӕ куыд цыди, уыдӕттӕ иууылдӕр радзырдта. Мӕнӕ митингы рӕстӕг ӕрдомӕй куы сластой, уӕд йӕ уӕд базыдтон мӕ размӕ йын йӕ хабӕрттӕ. Так ӕмӕ нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ, фӕлӕ тынг диссаг у, уал азы рацыди мӕ цыдӕр ног хъусынгӕнинӕгтӕ хӕсты быдырӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Уӕлахизы марафон». Мӕ бон мах ныхас кӕнӕм бирӕ азты фӕстӕ бӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыцы салдаты хӕрзрӕджы сентябры куыд ссардтой. Йе уый тыххӕй не студийы та сты ӕрдуйнаг Хъуылаты Тимофей ӕмӕ Зӕнджиаты Олег. Дзурӕм Зӕнджиаты Владимирыл. Йе стӕгдар ныссардтой, куы загътам, афтӕмӕй сентябры Калугайы районы, Калужской области. Олег, ӕрдӕбон афтӕ загътай, ӕмӕ, зӕгъгӕ, фӕхабар уын кодтой, мӕнӕ афтӕмӕй ахӕм хъуыддаг. Тимофей, ды та йӕ хъуыды кӕныс Владимиры гыццыл лӕппуйы дӕр. Уыцы хабар куы фехъуыстай, мӕнӕ йын ссардтой йе стӕгдар, зӕгъгӕ, уӕд цӕуыл та хъуыды кодтай, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм уыди? Дзыхъхъынногӕй та мӕ цӕстытыл уайын байдыдта, Валодя куыд лӕппу уыди, уый мын уыди дыккаг зӕрдӕниз. Уымӕн ӕмӕ куы фесӕфти, нӕ, уый спорт гамазӕй бирӕ рӕстӕг рацыди. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, рӕстӕг лӕджы дзӕбӕх кӕны, зӕгъгӕ, гыццыл хъӕдгом куы бадзӕбӕх и, уӕд та дзыхъхъынногӕй, ну, ӕнцондӕр уыди иу гыццыл, уӕддӕр кӕй фӕзынди, уӕддӕр просто сӕфт кӕй нӕ разынди, фӕлӕ стӕй йӕхи хорзӕй кӕй ӕвдыста, уыдон ӕнцон уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр йӕ зӕрдӕниз ноджыдӕр тынгдӕр уыди. Афтӕ зӕгъыс, ӕбӕрӕгӕй фесӕфти, нӕ? Ӕмӕ йӕм куыд ӕнхъӕлмӕ кастысты йӕ бинонтӕ? Уӕвгӕ йын сымах йеддӕмӕ ничиуал уыди. Йе уӕддӕр хиуӕттӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц. Фӕкӕсынц, фӕкӕсынц. Ӕмӕ мах дӕр кастыстӕм, мӕ та исты Уӕрӕсейы исчи ссыди, йӕ ахӕм летчик чи уыди, ахӕм фӕзынди, так мыййаг ничи рабӕрӕг и нырма, зӕгъгӕ. Ныфс-иу фӕзынди, нӕ? Цасдӕр рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ йӕм кастыстӕм. Стӕй уӕддӕр иу гыццыл байрох и, нӕ? Стӕй та ног афтӕ куы разынди, уӕд дын ӕй куы загътон, гыццыл ӕнцондӕр уыди, фӕлӕ та ногӕй хъӕдгом байгом и, мӕ та зӕрдӕ рысти. Бузныг, Тимофей Олег, ды Владимирыл сфӕнд кодтай киноныв саразын. Тӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй дын уыцы киноныв махӕн ракӕной нӕ экранмӕ ӕмӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр куыд уыной, афтӕ. Табуафси куры нӕ режиссертӕй. Фӕлӕ ма мын зӕгъ, куыд дӕм ӕрцыди уыцы хъуыды ӕмӕ дӕм цӕмӕ фӕзынди йӕ уыцы хъуыды, цӕмӕй киноныв скӕнай? Науи кино кӕнынмӕ исты бар дарыс? Кино кӕнынмӕ ницы бар дарын, фӕлӕ рагӕй-мӕ дӕр уарзын, гыццылӕй-мӕ дӕр къамтӕ истон. Мӕ манер компьютертӕ куы фӕзындысты, интернет куы фӕзындис, уӕд мӕм фӕзынди ОЦД-мӕ. Иу ахуыр кодтон видеотӕ кӕнынмӕ, кӕм поздравительныйӕдтӕ кодтон, кӕм цы, кӕм хӕстонтыл дӕр-иу скодтон. Ахӕм кинонывтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ ӕрвалодӕй хабар куы фехъуыстон, уӕд интернетмӕ ӕркастӕн. Мӕ Санаев Марат куыд дзырдта, чи сласта, уый йодӕттӕ французаг эскадрильи Нормандия немӕ немӕ еуцы аз тох кодтой, зӕгъгӕ, фӕрсӕй-фӕрстӕм. Мӕ интернетмӕ ӕркастӕн, мӕ еуцы аз йемӕ чи фесӕфтис, ахӕмты тыххӕй дӕр дзы бирӕ ӕрмӕгтӕ уыдис. Валодяйы тыххӕй та дзы вообще дӕр ницы уыди. Мӕн бафӕндыдис скӕнын уӕд Валодяйыл дӕр, цӕмӕй гыццыл хъуыстгонд ӕрцӕуа. Бацархайдтон, скодтон. Уыцы киноныв дын цал минуты бацахста? Сахат мӕ минуты. Сахат мӕ минуты. Мӕ равӕрдтай интернеты, нӕ? Адӕм ӕм кӕсынц? Кӕсынц. Зӕгъ-ма, цы нӕ зыдтай Владимир тыххӕй, уӕвгӕ дӕр ницы зыдтай, нӕ, фӕлӕ цавӕр ӕрмӕг ссардтай ӕмӕ цы базыдтай дӕ ӕрвады тыххӕй? Интернеты дзы ницы ӕрмӕг ссардтон, фӕлӕ мӕнӕ Марат Санаевы ныхӕстӕм гӕсгӕ цыдӕриддӕр фехъуыстон, йӕ уыдон дзы бавӕрдтон. Ма сын фӕбӕлвырддӕр кӕнӕни, цӕмӕй йӕ адӕм дӕр зоной, уыди Советон Цӕдисы хъӕбатыр Зӕнджиаты Владимир, уый хӕрз ӕрӕджы ацыди ӕцӕг дунемӕ, фӕлӕ ма уыди Зӕнджиаты Владимир, уый та бӕрӕгӕй чи фесӕфти хӕсты, ахӕм дӕр. Цӕмӕй хъуыст, цы бакодта, цавӕр хъуыддӕгтӕй, цавӕр хъуыддӕгтӕ равдыста хӕсты рӕстӕджы? Уый тыххӕй исты бӕрӕг ис? Ис. Владимир авиационный училищейы ахуыр кодта. Афтӕмӕй хӕст байдыдта ӕмӕ йӕ хӕст ма кодтой. Ӕмӕ цы аз фесӕфтис, уыцы аз уыдис стыр тох немыцимӕ. Ӕмӕ цалдӕр хатты ратахтис, сӕ йӕдӕй ведомый уыдис. Ӕмӕ куыд загътой, афтӕмӕй йӕ бон аирвӕзын кӕнӕн уыдис, фӕлӕ йӕ сӕрмӕ нӕ бахаста. Ӕмӕ йӕ фӕстаг ратахты йӕ фӕстӕрдыгӕй ӕрбатахтысты ӕмӕ йӕ фехстой. Куыд дзы дзырдтой, афтӕ уыди тынг хъӕбатыр. Ӕрыгон уыдис сӕдӕаздзыд лӕппу. Ӕмӕ фесӕфти йӕ ныфс фӕдыл цӕугӕ. Тӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр нӕ видеоӕрмӕджы уыдзысты къамтӕ ӕмӕ нывтӕ Ӕрыдоны цы уый фӕдыл цы ӕмбырд уыди йӕ уый тыххӕй ӕмӕ дзы равдисдзысты йӕ хӕдтӕхӕджы ӕрмӕджытӕ дӕр. Ер уыдон ӕрластой, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй сагурын къордӕй ссардта уыдон, нӕ? Ныртӕккӕ уыцы ӕрмӕджытӕ кӕм сты, йӕ хӕдтӕхӕджы ӕрмӕджытӕ? Уыдон уыцы ӕрмӕджытӕ сты йӕ хӕдзары, кӕм цардис уым, уыцы хӕдзары тӕккӕ цӕры йе фсымӕры чызг. Мӕ сӕ уыдонӕн балӕвар кодтой, мӕ сты сӕхимӕ хӕдзары. Гыццыл детальтӕ чи уыдис, уыдон бавӕрдтой йӕ уым. Мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм, митинг куыд цыди, уый, нӕ? Адон мӕнӕ ӕрвдисын зӕндиатӕ, чи дзырдцыди, уыдон. Алы рӕттӕй, горӕтӕй дӕр, донӕй дӕр, Алагирӕй дӕр бирӕ ӕрбацыдысты. Мӕнӕ ӕрвдисынц Ханаев Марат, йӕ уыдис сӕ сӕрдар, йӕ йын ракодта йӕ хабӕрттӕ. Стӕй йӕ кӕм ссардтой, уый дӕр ӕвдисы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныртӕккӕ йӕ хабӕрттӕ ӕвдисы, тох кӕм цыдис, йӕ уыцы бынат. Цал тахты ракодта, цас куыд кодта Валодя, йӕ уыдӕттӕ иууылдӕр ӕвдыста. Сластой йын йе стӕгдар дӕр. Йе стӕгдар дӕр ын ссардтой, Мериодон сластой, мӕ йын сӕ уӕлӕйон братский могилӕ Ирдоны бавӕрдтой. Мӕнӕй та йын гражданский авиацийы фӕстаг почестӕ радтой, йӕ ныгӕдтой, йӕ сӕрмӕ ратахтысты. Тынг ыл бацархайдтой сӕ цӕрӕнбон бирӕ, тынг хорз хабар кӕнынц. Тимофей ӕмӕ Олег, уӕ кӕстӕртӕн йӕ раст хабӕрттӕ дзурут сымах, уыди нӕм Владимир, зӕгъгӕ, хӕдтӕхӕгыл тахти хӕсты рӕстӕджы. Уӕ кӕстӕртӕ зонынц йӕ ахӕм хабӕрттӕ? Владимиры хабӕрттӕ? Зонынц. Алагирӕттӕ зонынц, горӕтуӕттӕ зонынц, тыххӕй сын хабар конд уыдис се ппӕтӕн дӕр. Мемӕ дӕр ӕрдоммӕ йӕ уыцы бон ацыдысты иу фынддӕсӕй. Дӕлӕмӕ Краснодарский крайӕ дӕр не рвад ссыдис, уый дӕр Балодяхины, уый дӕр ӕй фехъуыста ӕмӕ, дам, хъуамӕ ме фсымӕр ссӕуон. Уырдыгӕй ссыдис машинӕйыл. Цӕрӕнбон бирӕ уымӕн дӕр. Стыр бузныг сымахӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут не студимӕ, уый тыххӕй цы цымыдисаг хабӕрттӕ нын ракодтат. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ ма цы ӕбӕрӕг салдӕттӕ, афтӕ фӕзӕгъын, цалынмӕ ма ӕбӕрӕг салдӕттӕ ис ӕмӕ ӕргомгонд не рцыдысты, уӕдмӕ хӕст нӕ фӕци, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй ма фӕстӕдӕр дӕр зӕгъдзыстӕм бузныгон, кӕй нӕм суазӕг кодтат, уый тыххӕй ӕмӕ уӕ ӕфсымӕр, уӕ хӕстӕджы тыххӕй махӕн дӕр кӕй фехъусын кодтат ӕмӕ кӕй радзырдтат, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр бузныг. Бузныг. Советон адӕм хӕсты рӕстӕджы цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уымӕн иу ӕвдисӕн адӕмыхатты историйы дӕр ахӕм хъуыддагӕн ӕмбал нӕй. Кӕд ӕппӕт бӕстӕйы дзыллӕтӕ, афтӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр се вӕрӕн бахастой Уӕлахизы бон фӕхӕстӕгдӕр кӕнынмӕ. Заводты ӕмӕ быдыртӕ куыстой сӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ. Уӕдӕ стыр ахадындзинад уыди партизанты къордтӕн дӕр. Немыцӕгтӕ Ирыстонмӕ куы ӕрбабырстой, уӕд дӕм арӕзт ӕрцыди партизанты фараст къорды. Уыди дзы 700 адӕймаджы бӕрц. Уыдон архайын райдыдтой дӕсӕм ноябры 1942 азы. Сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй сын хъуыды кӕнӕм абон мах дӕр. Хъуамӕ сӕ зоной кӕстӕртӕ дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕвзонг Черчесты Ацӕмӕз бавдӕлыд ӕмӕ раиртӕста йӕ мадырвадӕл Таутиаты Ханджерийы царды хабӕрттӕ. Бакӕсӕм ӕм. Ӕз дӕн Черчестӕй. Хъазбеджы фырт Ацӕмӕз. Дӕн Таутиаты Хъасболаты хӕрӕфырт. Фарон бӕстонӕй мӕ дадайӕ. Загъта, Сафар йеддӕмӕ уый мӕ нанайы фсымӕр уыдис, зӕгъгӕ, хӕцыдысты мӕ мӕ фыд дӕр ӕмӕ йе фсымӕр. Йе фсымӕры призыв скодтой ӕмӕ цалдӕр мӕй фӕстӕ фесӕфтис. Ханджери та уыдис уырыссагау проводник мӕнӕ куыд у, афтӕ. Таутиат Ханджери райгуырдис Шумин ӕсчъӕдӕ стай дыккӕгӕм азы. Ӕмӕ йӕ хӕстмӕ нӕ райстой, уымӕн ӕмӕ ӕмӕ йыл хӕсты райдианмӕ цыдис фӕндзай фараст азы. Мӕ немыцаг нацисттӕ куы бахӕццӕ сты Ирыстонмӕ, уӕд партизантӕм ацыд. Ӕмӕ дада мын дзырдта, нӕ бинонтӕ иууылдӕр уыдыстӕм хъӕдрӕбыны. Ӕмӕ-иу райсомӕй иууылдӕр куы райхъал сты, уӕд та мӕ баба ацыдис-иу хъӕдмӕ. Ӕмӕ-иу рацыд афтиддӕр цалдӕр боны фӕстӕ. Хӕсты размӕ уыдис хъӕдгӕс. Мӕ фӕндӕгтӕ хорз зыдта. Партизанты-иу иу хъӕдӕй иннӕ хъӕдмӕ акодта. Ома-иу хъӕды цыдис ӕмӕ-иу уымӕн мӕ хъӕдгӕс уыдис ӕмӕ-иу сӕ картӕйыл сын ӕвдыста, ӕзнӕгтӕ кӕм сты ӕмӕ кӕм ис цӕуын уыцы бынӕтты. Куыста стыр хъуыддагыл. Уымӕн мӕ чи зоны, уый куы нӕ уыдаид, уӕд хӕст куыд ацыдаид уый фӕстӕ. Цыртдзӕвӕнтӕ хӕсты ӕгомыг ӕвдисӕнтӕ. Ирыстоны иу ахӕм хъӕу дӕр нӕй, мӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырдзинад равдисӕг салдӕттӕн цыртдзӕвӕн кӕм нӕй, ахӕм. Адӕм сӕ сӕхӕдӕг ӕвӕрынц раст дард хӕххон хъӕуты дӕр. Уацхӕссӕг ӕрзылди ӕппӕт районтыл дӕр, цы ӕрӕмбырд кодта, уыдонӕй уын абон уӕрӕх бахӕссӕм Толдзгуыны истырмӕг. Рохсаг уотӕ, ӕноси мысинаг уотӕ. Торчкули уоди уыцы рӕстӕджы 42 годти цымыдзытӕ мӕм кӕсгӕ ауады ма авдсӕдӕмӕ ӕхсӕз адӕймаджы цӕрӕг. Хӕдзӕрттӕй та иу восемьдесяттӕй фылдӕр нӕ уыдыстӕм, ныр сбирӕ стӕм. Хӕстмӕ та ацыди 134 лӕджы. Ӕз уӕд мӕхӕдӕг комсомолты секретарь куыстон. Стӕй мыл цыди ӕфтӕсӕймаг аз. Хӕст цы бон райдыдта, уыцы бон. Ӕмӕ уыдонӕй ӕз повестка кӕмӕ нӕ бахастон, ахӕм ничи баззади. Стӕй сӕрвыстон, се ппӕты фӕстӕ та мӕхӕдӕг ацыдтӕн. Из 134 86 остались в полях боя. Бауынаффӕ кодтам хъӕуы сӕрдар уыдтӕн. Бауынаффӕ кодтам, ацы ӕгъдау кӕнгӕ у, зӕгъгӕ, мӕ ӕхца хъуыды. Адӕм сараздзысты фондзӕм аз кӕй сомтӕ нывӕрдтой. Стӕй йӕ материал хъуыды, хӕтыныл хъуыды. Ма ацыдтӕн горӕтмӕ, мӕ зӕрдӕвӕрд ратдзыстӕм зӕгъӕ цемент. Ма нӕ машинӕйы дӕй ссыдтӕн, цӕмӕй ныццырхын кодта, ахӕм дӕр мӕм нӕй. Мӕ мын зӕгъынц, абон дамӕй куы нӕ райсай, уӕд нал уыдзӕн. Ма давайте зӕгъын уыдзӕн. Мӕ мӕхи аивтӕ кодтон, мӕ мӕхи ныууагътон трусик ӕмӕ майкӕйы, мӕ савок райстон, мӕ самосвал байдзаг кодтон цементӕй. Ӕмӕ мыл хицау куы рыдта, уӕд диссагдӕр кӕнынмӕ. Ома, дам, нӕ хицау у ӕмӕ Ахӕм куыстмӕ йӕ сӕр ӕрхаста цемент ӕвгӕны хъуыддаг нӕ уадзы, зӕгъгӕ, ӕмӕ мын арфӕтӕ дӕр акодта, фӕлӕ ӕмӕ йӕ ӕрхӕццӕ кодтон хӕрдӕм машинӕ самосвалы мӕнӕ хӕрдӕм. Мӕ хсӕв уыд, мӕ тацвӕтӕй ӕмӕ йӕ ракалдтон ам та ногӕй округыл ӕмӕ хорз адӕмтӕ хъӕуы уыди. Ӕмӕ йӕ зиуӕй бакуыстам. Ӕмӕ сын алы аз дӕр ӕгъдау кӕнӕм, ӕрӕмбырд вӕййы хъӕу, къух байвӕрынц, бадгӕ дӕр бакӕнынц, рухсаг фӕзӕгъӕм. Мӕ уӕд сӕ ном сӕфт ма уӕд, макуал нӕ бахъӕуӕнт ацы хъуыддӕгтӕ. Хӕстӕй ӕнусы дӕр ӕдас не стӕм, фӕлӕ нӕ тых афтӕ мӕм кӕсы мӕ Уӕрӕсе тыхджын у, ничи йӕ басӕтдзӕн. Ӕгас Европӕ ныл хӕцыд нӕ ныхмӕ, мӕ сӕ басастам. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ. Нӕ иннӕ фембӕлд, нӕ иннӕ уӕлахизы марафон уыдзӕни фарӕстӕм декабры. Фембӕлдзыстӕм уӕд нӕ фембӕлдмӕ.